Croeso I gyfres podlediad Pod Addysgu Colegau Cymru. Gyda chefnogaeth Llywodraeth Cymru, mae'r sesiynau 10 munud hyn yn cynnig awgrymiadau dysgu ac addysgu ymarferol I ddarlithwyr addysg bellach ac ymarferwyr dysgu seiliedig ar waith. Gyda chyfraniadau gan golegau o bob rhan o Gymru, mae'r gyfres yn cynnig cyfleoedd dysgu proffesiynol I staff yn y sector addysg bellach clywed am enghreifftiau o arfer gorau. Mae 4 thema allweddol: gwydnwch, digidol, gwahaniaethu ac addysgeg safon uwch. Am y wybodaeth bellach, ewch I wefan colegau.cymru. Croeso I podlediad am adnodd recordio sain, sef MOTE. Catrin Williams dwi, mentor staff yn grŵp Llanrilla-Menai. A Karen Vaughan Jones ydw I, a mi ydw I yn ddarlithydd yn Coleg Menai ar gyrsia hyfforddi athrawon a iechyd a gofal. Mae MOTE ar gael mewn 2 ffordd. Ffordd gyntaf fel estyniad I ychwanegu I G Suite, yr offer da ni'n defnyddio ar gyfer e-bost. A yn ail, mae o ar gael fel tudalen we. Fedrwch chi seinio fyny amdano fo fel tudalen we. Dwi'n defnyddio fo ar gyfer estyniad G Suite achos wedyn mae'n gweithio gyda Gmail, mae'n gweithio gyda Google Slides, Google Sheets, Google Docs, ond yn bwysicach yna dim, a mi wna I drafod hyn yn y podlediad yma, mae o yn gweithio yn ffantastig gyda Google Classroom, dosbarth Google. I brif bwrpas o ydy mwyn rhoi llais i'r llais adra, felly mae rhan fwyaf o'n myfyrwyr ni wedi bod yn gweithio o adra, a mae o'n hynod o braf iddyn nhw glywed ein lleisiau swynol ni o adra, a mae o'n hyrwyddo I engagements nhw mewn ffordd hefo lot o wahanol waith neu gwaith cartra neu adborth neu jyst I ddweud helo, dwi yma, os ydych chi'n angen ni, a mae'n galluogi nhw I ymatab i'r nodyn llais. Mae hyn wedyn, maen nhw'n cyfarthrebu efo voice notes ar WhatsApp neu Messenger neu Snapchat, a mae jyst yn ffordd mwyn I ni wneud o mewn ffordd saff heb fynd I fewn i'r teclynnau eraill. Wyt ti wedi ddefnyddio fo gwbl I esbonio cysyniadau neu esbonio tasga? Dwi yn ei ddefnyddio fo mwyn egluro tasga, neu mwyn egluro be ydy trefn y gwaith ar gyfer yr wythnos wedyn, neu os oes angen atgoffa rhywun, da ni wedi bod yn cael dysgwyr yn dod I fewn I wneud aroliadau, enghraifft. Mae jyst yn atgoffa nhw, cofiwch dod I fewn fyr y fory, cofiwch da chi'n angen dod â bocs bwyd efo chi enghraifft, a bod ar campus erbyn 9 o'r gloch yn y bore. Wyt ti'n ymwybodol neu ti wedi defnyddio fo dy hun I roi ymatebion ar lafar I gwestiynau arholiad? Hynny yw bod yr athro'n darllen allan ateb perffaith? Dwi heb I ddefnyddio fo fel af fy hun yn bersonol, ond dwi yn ymwybodol o bobl sydd wedi modelu atebion, enwedig hefo ieithoedd modern fel Ffrangeg ac Almaeneg. Dwi yn ymwybodol bod pobl wedi bod yn ei defnyddio nhw mwyn recordio clip enghraifft rhywun yn dweud bore da sydd ydw I. A wedyn mae rhywun yn ailadrodd y patrwm yna, maen nhw'n clywed y rhythm, maen nhw'n clywed y sŵn. Mae yna upgrade I MOTE, a mae hynna'n galluogi pan dwi yn rhoi clip ar MOTE, mae o yn ei deipio allan ac yn rhoi o fel text box ac yn rhoi o fel frawddeg a fel y patrwm. Felly dwi'n meddwl bod hynna'n ofnadwy o bwysig o ran strategaethau dysgu athrawon. Mae o'n hynod o bwysig oherwydd da ni gyd ddim yn dysgu ar lafar, da ni gyd ddim yn dysgu'n weledol, da ni gyd ddim yn dysgu drwy wneud. Mae jyst yn ffordd arall o gyrraedd y dysgwyr. Fysa ti'n dweud bod o'n hwyluso'r broses o farcio? Ffurf yma ar gael ar Moodle a Blackboard, mi fedri di neges ar bapur neu ti'n anfon sgwennu fel adborth I students. Mae'n oer, dydy'r broses adborth ddim fel yma, mae'n broses byw. Felly, mwyn fywiogi fo ac mwyn I liwio fo, ti'n angen dy lais. Mi fysa'r frawddeg yna wedi bod yn hynod o ddiflas ar bapur, ond drwy glywed yn llais mae o'n dod yn fyw. O ia, dwi'n cofio Karen yn dweud hynna. A mae hynna, dwi'n meddwl bod y link yna wedyn i'r dysgwyr yn hynod o bwysig. Be maen nhw'n feddwl o'n fo? Wel, maen nhw wrth I bodda, mae'r myfyrwyr yma yn edrych ar Google Class yn y car, maen nhw'n edrych arno fo adra, maen nhw'n edrych arno fo yn ei lloftydd, felly mae jyst gallu pwyso play neu gwrandwch yn neud y byd o wahaniaeth. Maen nhw'n ei licio fo, a maen nhw jyst yn dweud bod o'n neud bob dim yn haws, o ia dwi'n dall chi'n ddeud o.
fedra i ddarllen o 10 gwaith a dydy o'n cweit sy'n syncio mewn, ond pan dwi'n clywed chi'n dweud o, dwi'n ei ddallt o. A un peth da ni heb sôn am, dydy'r clip ddim yn hir, dim ond yn para am 90 eiliad. Felly mae rhaid i chi fod yn gryno sydd yn mynd i wneud siŵr bod y negas ddim yn mynd ar goll. Felly mae hynna'n bwynt pwysig o ran i bwrpas o. Ffantastig amdano fo, unwaith mae o ar y Google Class neu ar y slide neu ar y be bynnag ddogfen o ti'n rhoi o i fewn yna fo, ydy di ail ymweld o drosodd a drosodd a drosodd, ac i fi, pan ti'n meddwl am effaith a pan ti'n meddwl am ymgysylltu a ti'n meddwl am pa mor bwysig ydi o, mi wyt ti yn gallu gweld, o mas gan fi fyfyrwyr yn dweud, o dwi'n cweith yn dall be'n neud, a na i e-bostio nôl dweud ti wedi gwrando ar y MOTE. O na ddo, wel gwrando ar y MOTE a wedyn sydd yn ôl, o na dwi'n dall rwan. Mae hynna i fi yn manteisio pob dysgwr achos mae eisiau meddwl, dyn nhw gyd ddim yn dysgu'r un peth, da ni gyd ddim yn licio coch, da ni gyd ddim yn licio gwyrdd, ond mae yna rei yn licio coch, mae yna rei yn licio gwyrdd, felly mae jyst yn ffordd o ffitio ar gyfer pob un. I mi, y ffordd dwi'n licio ddefnyddio fo fwyaf ydy ar Google Class ac ar Google Slides. Dwi'n gwneud bob un dim oedd ar y G Suite Drive. Mi fedri di wneud o ar PowerPoint, mi fedri di wneud o ar Word, mi fedri di wneud o fel a. A yn wir, mae gen Microsoft y teclyn yna allan yn barod, felly mi fedri di recordio dy lais, mi fedri di wneud hynna. A mae'n rhoi o mewn text i chdi, ond un teclyn di hwn. A mae unwaith ti di seinio fewn, mae bob un dim G Suite wedyn. A ti jyst wneud o mor hawdd wedyn, dydy. Wyt ti'n meddwl, oherwydd bod o'n ymddangos ar y sgrin fel symbol bach piws, mae'n tynnu dy sylw di? Mae'n weledol, dwi'n wedi bwyso hwnna, a maen nhw'n gwybod beth yw'r symbol yna. Ti'n gwybod, maen nhw'n gwybod bod y triongl gwyn efo cylch piws, o ia, dwi'n gorau gwrando ar hwnna, mae Karen neu mae yna rhywun yn egluro tu ôl i hwnna. Gallu adnabod unrhyw ddysgwyr gallu is o fewn dy ddosbarthiadau sy'n elwa o ddefnyddio? Wedi di wneud o ar gyfer pob lefel, lefel 1, lefel 2, lefel 6, dwi'n defnyddio fo myfyrwyr lefel 5, lefel 6, dwi'n defnyddio fo lefel 1, lefel 2. Felly mae o ar gyfer pawb a mae o'n hawdd, mae wedi di recordio mewn unrhyw iaith. O ran staff sy'n dangos diddordeb mewn defnyddio yr offer yma, pa gymorth neu argymhellion sa ti'n rhoi iddyn nhw? Y cymorth gorau fyswn ni'n rhoi i rywun sydd eisiau dechrau defnyddio hyn ydy sbio ar YouTube. Dyna sut ydw i'n dysgu'r rhan fwyaf o bethau, achos hwnna ydy'r platfform wedi di goelio. Yr un sydd rhif 1 o ran adnodd dysgu ac addysgu, YouTube ydy y prif un. Felly, swn i'n edrych ar YouTube, achos mae yna rhywun yn rhywle wedi egluro sut i wneud hynna. Mi fyswn ni swn i'n rhoi yr amser i sign in i Google Chrome, oherwydd y funud wyt ti wedi gwneud hynna, mae'r pethau yna ar hyd redag. Trio cofio lle maen nhw di'r broblem. Felly, os wyt ti'n seinio fewn i Google Chrome, mi fedri di gael o fel symbol bach piws ar y top o'r ochr dde. Unwaith mae o'n fanna, ti'n seinio fewn, a ti'n gofio a ti'n weld o bob bore. Felly, pan wyt ti yn cynllunio dy wers, pan wyt ti'n meddwl be dwi eisiau'r dysgwyr wneud, meddyliau chdi dy hun neu meddyliwch i chi'ch hun. Ydw i angen llais yn fan hyn. Felly, mae o'n eitha syml i fi rhoi MOTE i mewn, ond mae'n bwysig peidio rhoi MOTE i fewn i bob un slide neu bob un cyfarwyddiad. Mi fedri di roi fideo bach, mi fedri di roi YouTube link, mi fedri di roi lot o gwahanol bethau, ond mae eisiau amrywio yr hyn yr wyt yn ei ddefnyddio i wneud o'n gyffroes ac i roi challenge i'r dysgwyr a ti'n gallu rhoi o fel her ac ymestyngiad ar y diwedd, jyst i dweud, wel, unwaith da chi wedi gorffen hyn, gwrandwch ar hwn, a fedri di roi tasg bach ychwanegol yn fanna. Fysa ti'n dweud bod o'n hyrwyddo dwyieithrwydd o ran y dysgwyr Cymraeg iaith gyntaf sy'n allan cwblhau cwrs drwy Saesneg, bod o'n galluogi ti bersonaleiddio adborth iddyn nhw drwy'r Gymraeg. Ti'n siarad efo nhw'n Gymraeg, dwyt, ond eto mae gwaith nhw drwy'r Saesneg. A mewn ffordd, os da ni'n defnyddio MOTE, er enghraifft, i roi'r adborth drwy'r Gymraeg, ella bod y terma'n Saesneg, ond maen nhw'n dallt yr esboniad o well drwy'r Gymraeg weithiau dydy. Ond yna lot o arlunwyr Cymraeg yna de,
'di gwneud i addysg drwy'r Gymraeg, ac oeddech chdi'n trio gwneud rhywbeth yn Saesneg efo nhw de, dim clem. So fatha maths a essential skills. Ond pe oeddet ti'n esbonio pethau'n Gymraeg de, hollol wahanol, dallt yn syth. Fe wedi gwneud o'n Gymraeg neu Saesneg neu Ffrangeg neu Almaeneg, medru gwneud o mewn unrhyw iaith, felly ffordd i chdi wahaniaethu a personoleiddio yr hyn yr wyt ti'n dweud i siwtio'r dysgwr. Felly, mae MOTE yn ffordd o personoleiddio yr adborth i siwtio'r dysgwyr. A mi gei di rei sydd eisiau fo'n Gymraeg, mi gei di rei sydd eisiau fo'n English. Ond mae hynna'n oce, dydy. Mae beth sydd yn siwtio nhw, ac pa bynnag ffordd dwi yn mynd i gael nhw i ddall beth dwi o ddeud o ran dyma ti angen ei nesa, dyma beth yn anghywir yn y dasg yma, dyma beth oedd yn dda yn y dasg yma. Mae'n mynd i ysgogi nhw i fod yn well yn y dasg nesaf, dydy. Y teclyn personoleiddio ydy MOTE. Yn dyfarn di, oherwydd bod dysgwyr i gyd hefo dyfais, mobile phone neu clyniadur, wyt ti'n meddwl bod MOTE oherwydd bod o mor hyblyg yn ei ddefnydd a bod o'n cysylltiedig hefo Google yn benodol a ffonau symudol Android, mae hynna'n golygu bod mwy o ddysgur efo mynediad at yr adnodd yn dydy? Wel, yndi, ond dwi'n meddwl nes i sôn yn gynharach oherwydd bod o'n mor hawdd a mae eisiau meddwl sut mae'r myfyrwyr yma yn gysylltiad yr gair, dwi'n yn siŵr iawn, ond sut mae nhw'n cymryd rhan yn yr hyn wyt ti'n gwneud. Dim pawb sy'n mynd i fod adra mewn swyddfa, mewn stydi, hefo desg, hefo cyfrifiadur, ond dydyn nhw ddim. Maen nhw ar bwrdd gegin, maen nhw yn y rwms bar. Weithiau dwi wedi cael rei yn ymuno ar y ffôn a dwi'n gweld nhw'n cerdded a dwi'n gofyn, dwi ar y ffôn adra, o'n i'n hwyr, dwi wedi bod yn lle doctor neu dwi wedi bod yn y deintydd. Maen nhw ar y mwf, dwi'n yn gwybod lle maen nhw, ond y peth pwysicaf o MOTE, mae wedi arbod o, wedi safio fo. Unwaith mae ar Google Class neu ar dy ddogfen, mae yna'n byth. Felly, mae hynna yn neud o yn haws iddyn nhw yn gysylltu efo'r wers, dydy. Yn union. A y peth dwi heb sôn am, y peth ffantastig amdan MOTE ar hyn o bryd, mae o am ddim. Ffantastig, diolch i ti Karen am dy sylwadau o ddefnydd MOTE fel offer rhoi adborth i ddysgwyr. Diolch i ti. Gyda chyfraniadau gan weithwyr proffesiynol y sector addysg bellach o bob ran o Gymru, mae cyfres podlediad Pod Addysgu Colegau Cymru yn cynnig cyfres o awgrymiadau addysgu a dysgu byr y gallwch ei roi ar waith heb oedi. Mae'r ystod o bodlediadau yn eang, gyda sesiynau'n ymdrin a themau gwydnwch, digidol, gwahaniaethu ac addysgeg safon uwch. Darganfyddwch fwy heddiw.